Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya berada di Kampung Perahu Bandengan ya, Jepara. Ini ada kejutan, ada bus Rela Renata, bus asal Solo. Rezeki lancar yang viral di sosial media. Ini artisnya bus Bumel ya, jalur Solo. Dikasih Bali sama Purwodadi, wis mantep. Nah, seperti ini ya untuk melihat unitnya. Simak terus videonya sampai selesai. Ngopi dulu sambil melihat take off nya nanti. Cek bola. Dan ini akan segera di take off ya, karena penumpang sudah mau naik nih. Para mania dari Jepara di sana ya, di belakang mobil. Rela Renata dan kru masih beristirahat di samping. Rela Renata, artis dari Solo ya. Ini sekarang lagi booming di dunia perbisan. Maniaknya banyak banget nih, bocil-bocil. Dan tuh ya, corong atasnya tuh ada berapa sih? Lupa aku. 6 tambah 6 12 tambah 6. Berarti ada 18 orang ya. Mantap banget nih. Kita nungguin pas dihidupin. Nanti pasti mantap banget. Anak-anak peroyotan. Iya, malah isin dia. Sudah dihidupkan ya untuk mesinnya, dan tinggal pemberangkatan ini. Ini akan menuju kemana ya? Dasar pawang Rela Renata. Driver atau dibalik kemudi. Kita menunggu di sini ya, baru dipanasin untuk mengisi angin dulu, baru nanti kita mundur. Suaranya. Gimana jalan tuh, Ra?
tak salep apa video pikir saya tak salep apa video nek aja dok buri atau video aja bater-bater buri atau video awas ya. Dan ternyata madeg sini.